Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Билей. Бо хүн бистиң эртип турар бо 2023 чылдың сөөлгү эфири болуп турар. Ынчангаштың бистиң студиявыстың аалчызы база бир солун аалчы, силерге база кижи бүрүзүнге, ылаңгыя херээжен улуска ажыктыг боор деп бодап тур мен. Студиявыстың аалчызын таныштырыптайн, Кира Салчак, чараштаныр болгаш чараш кылдыр будуттунар, бодунга ынак херээжен улус таныыр, билир чадавас. Бистиң Кызылда, республикада база бир билдингир визажисттерниң бирээзи, стилист дээр эле, стилист. Мээң билирим болза, Кира, сөөлгү бо чылда эскерип көрүп турарымга, дыка хөй ачы-дуза акцияларында киржип турар. Ол дээрге хөй ажы-төлдүг херээжен улусту будуурунга, халас будуурунга, оон аңгыда оларны өөредиринге, шын будуттунар кылдыр өөредиринге дээштиң ындыг акцияларга ачы-дузазын көргүзүп турар. Ону кончуг сонуургадым. Кира, бо дээрге силерниң чуртталгаңарның бир хевири бе, ачы-дуза дээрге кандыг ирги? Чажымдан тура, ийе, ындыг боор ийин. Черле улустарга ындыг дузалажыксаар чораан мен. Ол дээрге ачамдан база ада-иемден келген боор ийин. Ол чүүл аан. Ындыг улустарга дузалажыксап, ак сеткилдиг болуру кижилерге. Ам бо хүнге чедир, бо чылды бир эвес алыр болза, кайы хире кижиге ынчаар ачы-дузаны чедирген ирги силер? Санаашкын бар бе? Шуут ындыг санап турар эм чок дийин. Хөй кижи деп санаар мен. Мында ындыг ийи-үш кижи база эвес, оон көвей аан. Чылды удур болза, чыл иштинде болза, харын шуут ынчан санап баштавас чамдык улустар база ындыг анаан-чаандыр интернет четкизинге база көзүлбес улустар база турар боор, ол көзүлбес кылдыр база анаан-чаандыр черле дузалажып турар улустар база бар аан. Ынчангаштың ол дузалажып турар чүүлдеримни албан интернет четкизинче үндүр салыр деп ынчаандыр бодавас мен аан. Ана ол кижиниң сеткилинден үнүп турар чүүлдү кижи албан көргүзер боор эвес дээштиң ындыг чордум. Ана иштинден, сагыжындан, чүрээнден. Көрүкчүлер база эскерип-даа тур бооп чадавас, чүге дизе бистиң бо хүн эфирде мээң арнымның, мени будуп каанын база Кира будаан. Дыка хөй үе иштинде Кира-биле ужуражыр, бодумну черле будудуп, бодумнуң бир тускай ындыг стильде дээр бе, кылып аар дээштиң, кайы хире элээн үр үе иштинде ужуражып, чадап-ла турган улус бис. Ам бо хүн харын-даа чылдың төнүп турар сөөлгү хүнүнде ужуражыр мындыг аас-кежиктиг болдум. Эскерип көрүп тур боор силер, мээң кандыг чараш апарганымны ооң мурнунда эфирлер-биле деңнеп көөр болза. Кира визажист, стилист дээрге ол силерниң черле шагдан тура күзелиңер бе азы канчап келген ирги силер? Мен ол күзелимни уттуппайн турган, уттундура берген турган күзел болуп турар аан. Черле турган шейле. Черле турган болуп турар. Ынчан ооң мурнунда база бодумнуң болза интернет четкиде арынымга дээр бе, база улус сонуургап айтырарга чогум чугаалап база турган мен. Ынчалза-даа катап база чугаалаар дээр болза, ол бичии тургаштың-на визажист деп сөс билдинмес, бажымга безин чок турган үеде, ол дээрге база-ла ада-иемниң ачызында ажылдап чоруурда шоочалап кааштың, карандаш, ручка, фломастер, шупту бар чүүлдерни арттырып кааш, бичии тургаш ындыг чогу, ындыг нянялар деп улустар чок турган аан. Ап бээр, ынчангаштың авам, ачам ийилээ ажылдап чоруурда бистерни шоочалап кааштың, өскээр чардыкпазын дээштиң, чүгле чуруттунар черже чардыксын дээш, ынчаандыр шоочалап кааш чоруптар турган болуп турар. Ооң ачызы-биле мен ону сонуургай эгелээн мен. Бир катап авамның косметиказын көрүп каапкаштың, будуттунар чүүлдерин көрүп каапкаш, оон-даа сонуургай берген мен. Ам ол дээрге 5 харлыг турган үем ыйнаан, бичии ындыг садик биле школа аразы турган ындыг үе дийин-не. Ындыг бичии ындыг кезек үелер, ол ынчан улустуң арнын чурааш, авамның ол косметиказын үйнеп турган болуп турар мен аан. Алгаштың эрнин чуруп, ынчаарымга солун турган болган. Оон ол чүве уже уттундуруп каан аан. Элээн үе иштинде уттундуруп каан, чүге дээрге ол ынчан болза кижиниң ада-иези-даа, хамык долгандыр кижилер-даа эң-не эки болур, кижи эки шилип аар профессия дээрге дуу эмчи азы юрист дээн чижектиг ындыг турган. Ийе, чок болза башкы дээштиң. кижиниң бажынга ынчаан чажындан тура эмчи боор сен азы дуу ындыг боор сен дээрге, ол кижиниң бодунуң күзели шуут чидип каар болуп турган болган болуп турар. Ынчап кээрге мен бодум эртемни дооскаштың, улаштыр хенертен миннип кээн чүве дийин. Мен чүнү күзеп турар чоор мен дээштиң, хенертен миннип кээримге, ой, сээң ындыг күзелиң бар турган ийик чоп, улустар будуур. Кандыг эртемни дооскан? Ам мен ам болза дем ТГУ, ТуГУ аан. Ийе. Тувинский государственный университет, бистерниң бо ТГУ-ну дооскан, делопроизводитель, электронное документоведение. Университетти доозупкаштың, ажылдап тургаштың, ажылдаан мен, ол эртемимниң аайы-биле ажылдап тургаштың миннип кээн кижи мен. Бо сээң бир дөмей-ле кижиниң бир чедип аар чүүлдери бар-ла болгай. Кижи машина балгаттыг, ындыг бажыңны балгзаар, ындыг-ла болгай даан. Оон база ол-дур, база бир ындыг чүүл солун че болу бээрге, база че ам машина садып аар болган-дыр дээш боданып тургаштың, ол-дур ындыг боданы берген аан. Ол чүве сеңээ эң-не кол чүве бе бо үеде дээштиң. Эң-не кол чүве бе сеңээ ол машина садып аарыңга, азы чүү сеңээ кол чүве бо үеде дээштиң. Бодап турарымга, мен ол машинаны садып аар болза, оон соонда улаштыр-ла күзелимче чүткүл, харын орук база хагдынып каар-даа ышкаш болган аан. Чүге дээрге аңаа болза чок, күзел чок эвес, акша дыка хөй херек турган чүве. Ийе. Бичии тургаштың-даа, сургуул болуп тургаштың-даа безин авам сугга чугаалаарымга, ынавас турган чүве. Безин дыргактар кылып өөренип аайн, өөренип тургаштың-даа болза, акша ажылдап, ажылдаар-ла мен дээрге, чок дээштиң. Чок болза, улустур чажыг кезип өөренип аайн, чаш кылып өөренип аайн дээримге-даа, авам суг ынавас турган. Ачам, колдук кезиинде ачам ыйнаан, эр кижи болгаш ону билбес турган аан. Чүү деп чүве ол дээрге, шуут серьёзно эвес чүве-дир дээштиң аан. Ындыг турган. Ынчааштың колдуунда-ла ол кижиге болза уруум ындыг башкы, а чок болза ындыг улуг эки эргелиг ындыг кижи турган болза дээш, ынчаар көөр. Бо мындыг визажист апаарымга безин чоокку үеге чедир мени ажыл тыптың бе дээштиң. Ынчаан айтырар турду. Ынчааштың ол дыңка солун. Ол күзелимни сактып кээниң бе дээштиң четтирдим дээр-дир мен бодумга. Оон каяа өөренип алган ирги? Аңаа база дыка өөр шилидим. Ону дыка өөр иштинде. Анаа-ла ынчаандыр бир кижини шилип алгаш, өөренип аары дээрге база эң кол болуп турар аан. Канчаандыр баштайгы базымны кылыптар сен, кандыг кижиге өөренип аар сен, ол холуңнуң почерк ынчаан артып каар дээн чижектиг аан, ындыг уткалыг бе. А мен болза дөмей-ле Тывамга ажылдап чедип кээр-ле болгай мен. Эгезинде черле эгелээр-ле болгай мен дээштиң. Бо кол чүве меңээ болза бистиң боттарывыстың бо азиат даштыкы овур-хевирни шын кылдыр канчап болур дээш. Чүге дээрге бистер ылгалдыг шей бис. Арын-шырайывыс ылгалдыг болгаштың. Ону билип алыксааштың, Даниэла деп турар башкыже чорупкан мен. Эңдерик дыка хөй улустар көрген мен ол интернеттиң четкизинден. Хөй улустар безин бо амгы үеде болза дыка ындыг билдингир Гоар Аветисян, амчаза-даа база бар, ол кижи ам повышениелеп баар болза эки аан. Повышениелеп, база бир башкылап, аргысап турар башкыларымның, визажистерниң аразында болуп турар аан. Билиин бедидип. Ийе, билиин бедидип, ийе, билиин бедидип, ынчаандыр чоруурда. Ам ынчаандыр болза мен Элистаже чорупкан болуп тур мен. Аңаа өөренип алган мен. Ооң соонда, ооң соонда база дыка хөй билиглер узаттырып, билигни улгаттырып ап дейт бе. Ынчаандыр каш-даа башкыларже барган мен. Бир өске хоорайларже, Новосибирск, Томск дээштиң. Оон мартта кээп турганда улустарга база өөренип турган мен. Ооң соонда кажан кижи уже бир дугаар базыннарып бар үеде онлайн аан. Онлайн өөредилгелер база эки боор чорду. Чүге дизе бирги базымнарны шуптузун уже кижи боду билир аан. Бо чүве дээрге чүү деп чүвел? Чугаалап турар ол безин кисточканың ады чүү чүвел дээштиң база билир болгаштың, оон соонда теньнерниң аттары, чүүлдерни дээштиң база билир болгаштың, кижиге чиик боор аан. Ам бир эвестиң чаңгыс-даа билиг, ол талазында билиг чок кижи онлайн кылдыр өөренип эгелээн болза, бодаарымга, оон бичии нарын боор ышкаш аан. Чүге дизе ында болза кижиниң арын-хевирин канчаандыр кижиниң бодунга көргүзүп берип тургаштың, айтып бээрге, дыка эки боор аан. Ам онлайн-дыр көрүп аарга, шуут-ла ындыг эки болбас деп бодаар чордум. Ынчааштың черле бирги базымны эң-не бир дугаар эгеки чада черле кижи боду баргаш өөренип алган болза эки боор аан деп бодаар чордум. Оон кижи бүрүзүнүң бодундан дыка хамааржыр боор. Канчаандыр өөренип алган-дыр, улаштыр канчаандыр акша-төгерикти ажылдап ап шыдап турар сен, чүгле бодундан хамааржыр болуп турар аан. Чамдык улустар болза өөренип алгаштың, чаңгыс өөренип алгаштың, ол-ла хевээр билии-биле ынчаан ажылдап чоруп турар улустар база эскерген мен. Оон чамдык улус болза өөренип алгаштың-на, дораа-дораа бир-ле кижилерже өөренип, бир-ле кижиже өөренип, черле онлайн-даа болза шуут ана билиин боттары бедидип, ынчап чоруур ындыг улустар база эңдерик аан. Ынчаш бистиң бо Тывада база дыка хөй ындыг, дыка шыдаар ындыг визажисттер дыка хөй дийин. Ынчаарга визажист азы стилист кылдыр өөренип аары, мен ооң мурнунда ынча деп бодаар мен. Будуттунар чүүл мурнуңда боорга ол-ла. Ам шынында бо интервьюга белеткенип тургаштың көрүп турарымга, визажист болуру база элээн чарыгдалдыг адыр болуп турар шей. Ийе. Чүге ындыг болуп турар ирги, чарыгдалдыг дээр? Улус, бистер ам визажист бүрүзү ам ындыг шей, кандыг-даа эртемде, кандыг-даа чүүлде болза, кижи өөренип ап турар боор аан. Ону өөренип алгаштың, чаңгыс үе местода база турбайн турар, тренд деп адаар-ла, өскерлип турар боор, мода база өскерлип турар боор. Ону кижи бүрүзү болза база ындыг модный болуксаар, ындыг боор-ла болгай. Ынчангаштың дуу шагда-ла уже, шагда-ла ындыг солун эвес кылдыр будуп турар кижи улустар барбас-ла болгай даан. Ынчап кээрге кижи ону база үндүрүп өскүдер ужурлуг, бодун бедидер ужурлуг аан. Ол дээштиң база кижи акшаны төлеп алгаштың өөренип ап турар боор. Кижиниң бодунуң будуп турар чүүлдери, мода өскерлип турар. Ынчангаштың кижи бүрүзү чарттынып ап турар, бодунуң билиин база чартып ап турар ындыг улустарже барыксаар. Дөмей-ле көрүп тургаштың, бо кижиниң будуп турары меңээ тааржыр болуп тур, мен уже, бо кижиже барып көрейн дээштиң, ап ап туруп, шилип ап турар боор аан. Ол дөмей-ле косметиканың өртээ база аар боор аан. Анаа-ла ындыг кижи бүрүзүнүң будуттунуп ап шыдаптар хире ындыг косметика-биле будуп каар болза, өртээ харын чиик-ле боор аан. Ынчалза-даа шак-ла ындыг аянныг даң бажындан тура кежээге чедир туттунар кылдыр ынчаар база болдунмас боор аан. Техниказының аайы-биле болза, ийе, чараш кылдыр кылып каап болур, ынчалза-даа ол косметика, ийе, шынары, ийе, шынары, туттунары, шынары арай ындыг аянныг болбас аан. Техниказын кылып каан эки-даа боор болза, ындыг боор. Дөмей-ле дыка хөй чарыгдалдынып турар боор аан. Ол контур, эринни чын кылдыр будуп аары-даа кайы хире берге боор. Кижи ындыг чамдык уруглар чедип келгештиң, эрнин чын кылдыр будуптар болза, өтпө эрин кылдыртпас-даа болзумза, анаа эрним дыка чараш улуг апаар шей дээн чижектиг кылдыр ындыг аан. Ынчаандыр база көрүптер оон, черле өтпө арным дыка ындыг чын, чараш ындыг шей дээш, бир-ле чүвезин эскериптер аан. Мен база, мен ышкаш де, мен ам ынча дидим дээн. Мен мындыг чараш кижи мен бе деп. Кижи бүрүзү ынча дээр дыка солун. Ам шын дизе, кижи бүрүзү чараш шей. Ону болза чүгле кижи ону шын кылдыр кылыптарга көстүп бээр аан. Ам ол-ла косметика-биле кижи шын эвес будунар болза, оон чүү дег апаары болгай даан. Ындыг чараш кылдыр көзүлбес боор. Ол-ла кижи бичии тургаш кандыг боор ийик, журналдарда чараш улустарны көргештиң, мен бо артист ышкаш болуксап тур мен дээштиң, ындыг боор аан. Оон шорулгадып кээштиң көрүп турарга, ол улустарны макияж чок турган ындыг чуруктары, чүүлдери көрүптерге, анаа бо бистер ышкаш анаа бөдүүн кижилер боор аан. Ам чүгле чараштыр будуп каан, шын кылдыр будуп каан ындыг боор болуп турар аан. Ынчангаштың кижи бүрүзү бо делегейде дыка чараш, кижи бүрүзү ындыг чүү дег кижи деп чок, кижи чок деп санаар мен аан. Кижи бүрүзү дыка чараш. Шын кылдыр будуптарга, ол кижиниң чаражы дам көскү кылдыр үнүп бээр шей-ле. Ынчаарга силер ам бо ажылыңарда кандыг брендилер азы чок болза, кандыг тускай ындыг шилиттинген чүүлдериңер бар бе? Кайы-кайы брендтер ажыглап турар? Мен ындыг, менде болза ындыг шуут-ла анаа чаңгыс ол-ла брендини ажыглаар мен деп турар ындыг чүве чок, аңгы-аңгы болур аан. Бир-ле брендиниң ол бо чүүлү меңээ эки дээштиң аан. Ындыг боор чорду меңээ болза. Ийе, шуут чамдык улустар ынчаан ажыглап турар улустар бар болуп чадавас аан. Шуут чүгле ол брендиниң кисточказындан эгелээштиң, помадазындан эгелээш, ынчаан ажыглап турар улустар бар болуп чадавас. Ынчалза-даа мен бодумнуң болза клиентилеримге база ону көргүзүп турар мен аан. Чүгле ындыг чараштыр будунуп аары албан дыка хөй акша херек база эвес боор. Оон соонда, ийе, хөй акша-биле дыка аянныг кылдыр база саттынып ап болур, бо мындыг боор дээштиң аан. Көргүзүп турар мен. Ылгалы кайда чел, чүде чел дээштиң. Чүге дээрге ол өртээ аар бренд, дыка эки ындыг бренд-биле чамдыктарда болза дөмей дээр бе? Аналог деп адаар күшө бар. Ийе, дөмей, ийе, деңнелдиг ышкаш ындыг чүвени, косметиканы шилип ап болур боор аан. Дөмей-ле кижи бүрүзү аңгы боор шей, албан ындыг аар өртектиг чүвени садып аарында эвес аан. Оон чамдык улус болза ынча дээр: мен хейден ынчаан будунар дээримге, акшам чок кижи мен дээр боор аан. Чок, оозунда эвес, канчалдыр-даа болза шак-ла ындыг, например, бир чижелээрге болза, дуу 10 000 акша өртектиг там тоналка бар-дыр. Чок болза сывороткалар бар-дыр, ындыг кижиниң кежин чымчадыр мындыг дээн чижектиг аан. Ооң орнунга болза акшаны эвээш өртектиг чүүлдү база тып ап болур боор аан. Өрээм чедип кээрге база ону тайылбырлап бээр чордум, ынчалдыр. Чамдык улус болза чок чүгле ындыг аар өртектиг чүве ажыглаар. Ындыг боор аан. Чамдыктарда келгештиң, ой, бо чүве дыка эки чүве-дир аа дээштиң аан. Бо чүү чүвел, өртээ каш чүвел дээш айтырыптарга, өртээ дуу чана бо 250 акшаның чүвези-дир бо дээрге. Ындыг чүве бе дээш, ол аар өртектиг хамык чүве ажыглап турган кижи тургаштың, бо чүве дыка эки чүве-дир меңээ дээштиң, база биле бээр боор аан. Оон чамдык улустар болза база ындыг ол дийин, ол ынчангаштың эмин эрттир ындыг коргул чок чүве дийин, ында ындыг будуттунары дыка кончуг, аар өртектиг эвес аан. Ону болза ындыг шилип ап болур аан. Канчалдыр кижиниң косметичказының иштинге албан дыка кончуг аар өртектиг, миллион өртектиг чүвелер турар ужурлуг база эвес чей. Өртек үнези каш-даа. Ийе, кижи бүрүзү бодунуң аайы-биле шилип аар боор аан. Оон чамдык улустарга болза, ийе, именно, ой, албан ындыг аянныг брендовый ындыг чүве херек боор чамдык улустарга болза. Чамдык улуска болза ол эвээш өртектиг чүүл чедип турар боор аан. Ындыг уткалыг аан. Ынчаарга силерге кээп турар херээжен улус, келген кижи боду келгеш-ле дораан меңээ шак мынчаар-мынчаар будуур деп билир боор бе? Азы чок болза келгеш силерден сүме айтырар боор-дур бе? Мен болза силерге, профессионал кижиге, бодумну мынчаар мени будуңар, мынчаар шыйыңар дивейн, бүрүнү-биле силерге бүзүреп. Ийе. Чамдык улус болза билир боор. Канчалдыр көрүп алган ындыг макияжтыг боор аан. Шак-ла мынчаар будуп берген болзуңарза дээрге, тайылбырлап бээр чордум, шуут-ла шак-ла мынчаар база болдунмас. Ынчалза-даа кижи бүрүзүнүң арын-хевири өске боор болгаш аан. Чурукта, шуут-ла чурукташкаштың күзээр улустар база турар боор аан. Ам бодунуң ол караанга азы чок болза ол хевиринге ынчаар таарышпайн база барып болур болур аан. Ол ындыг шак-ла ындыг макияж болза, чамдык улус болза ана орук билбес-тир мен, шуут канчаар будуптурарын, шуут силер чүгле билиңер дээр аан. Ам ынчап кээрге мен айтырар мен, боттары ал буттунар-дыр бе? Канчаар буттунар-дыр, бир эвес буттунар болза-даа. Ынчангаштың ол бодунуң буттунуп аарын көрбүшаан, даянмышаан, ынчалдыр дөмейлештир бичии будуп бээр. Меңээ болза солун, ылгалдыг, аңгы макияж кылыптарымга дыка өөрүнчүг боор аан. Ол ындыг ап көрбээн, подарогам алган кижи ышкаш шурап-шурап амыраар мен аан. Ону тырттырарда база ындыг албан ындыг модель уруг кижилер аан, чараш бир-ле ындыг модель ындыг ап алгаштың тырттырарымга ол кижи шын кылдыр позировать билир аан. Ындыг аянныг кылдыр ол видео кылырымга суг болза, дыка аянныг кылдыр ынчалдыр болдуна бээрге, мен ынчан амыраар мен аан. Ам чогум черле ол шилип алган ажылым ол черле ынак мен аан. Кандыг-даа кижиге макияж кылып, канчалдыр-даа кылырын аан. Силер оон аңгыда бодуңар курстарыңар база бар, эле улустарны өөредип турар. А мен болза визажист болбас-тыр мен. Бодумга шын кылдыр, мен бодумну билир мен аан, шын эвес будуттунар мен деп. Шын эвес буттунуп шыдавас мен деп билир мен. Эртен-эрте суг буттунарымга меңээ 1 минут чедер дээн дижик. 2-3 минут-тур че, харын чедер. Ам боду шын кылдыр буттунуп, чараш кылдыр буттунуп, өөренип алыр дээн улустарга ындыг курстар бар бе? Бар, ийе. Ындыг курстар бар боор. Ооң мурнунда болза ол курсту мен албан 4 хонук дээштиң ындыг турган мен аан. Чүге дээрге бодумнуң аайым-биле болза кижилерге хөй-ле билигни бериксээш аан, хөй кылдыр тайылбырлап берип, ол черни мынчаптар, бо черни мынчаптар дээштиң ынчап турумда, чамдыктарда узамдыгып каар аан ол өөредилге хүннери. Чок болза мээң бодумнуң шыдавайн барган үем, чок болза ол өөренип ап турар улустарымның аайы-биле дээштиң ынчап баар аан. Ол черни меңээ хөй үндүрер, хөй эвес ындыг энергиям ол черни чедир кылбайн барганымдан мен муңгараар мен аан. Чедир ол кижини ол ындыг Шынар чок билиг берген мен деп бе? Чедир бербейн. Харын ол эми тур узамдыгып баарга меңээ берге болуп турар аан. Оон соонда ынчангаштың ам бо үеде болза чүгле 2 хонук дээштиң ынчалдыр өөредир. Ынчаптарга дүрген боор болуп турар аан. Ынчангаштың а мээң бодалымда болза мен хөй хонук өөредир болзумза, ол кижи хөйнү өөренип аар деп бодап турар мен аан. Ам ындыг эвес болган болуп турар чүве. Анаа ынчалдыр бодун будуттунуп өөренирде болза, оода 1 азы 2 хонук иштинде эрттиргештиң, оон улаштыр ындыг база ындыг боор шей. Бир-ле өске ам бир макияж кылып ап өөрениксеп турар улустар база чедип кээр боор аан. Ынчангаштың чаңгыс хонук өөренир азы 2 хонук өөренир дээш аңгылап каан мен аан, ол черлерин аан. Ындыг боор эки болган. Ынчаарга херээжен улустар силерге келгештиң, Кандыг частырыгларны кылып турар-дыр буттунарында? Менден-даа эгелеп болур силер, мээң кылып будуттунганым частырыгларын азы чок болза ана назы-хар аайы-биле кандыг боор-дур дээн чижектиг. Колдуунда силерниң деп көөр болза, ындыг боор аан, карактың хевири аңгы боор, кижи бүрүзүнүң аңгы-аңгы боор болгаштың. Ийе, аңгы боор. Ийе, кижи бүрүзү база ындыг шуптузу эң-не чараш, шуптузу эң-не ындыг тергиин-даа, ындыг аңгы уткалыг аан. Баарында болза кижи бүрүзү ындыг асимметриялыг боор аан. Асимметрия. Аңгы боор. Бичии-ле, ийе, дөмей-ле бичии-ле ындыг боор аан, ындыг боор. Ынчангаштың бир талакызы ачазының, бир талакызы авазының деп-даа чугаалаар чүве. Ийе, ындыг үелерде шын кылдыр карактарын будуп шыдавайн баар дээн чижектиг кылдыр. Чок болза бо карактың даштыкы, именно азыг дээр бе, тывалап чугаалаарда, внешний угол, опущенные веки дээштиң аан. Ындыг куду бадып каан, бадып каан ындыг карактар. Даштыкы азыы. Ийе, карактың даштыкы азыы куду бада берген, куду бада берген ындыг кеш, халбыйып-даа бада берген болуп болур. Ол дээрге ам улгады берген улустарга ам боор шей. Чамдык улустарның карактары боттары-ла ындыг боор. Чоп бичии ындыг чаптанчыг, ындыг муңгак карактар ышкаш ындыг боор аан. Ындыг карактарны шын эвес будуп ап турар улустар бар боор, ындыг болуп турар. Оон соонда колдук кезиинде кирбиктерин дыка шын эвес кылдыр будуур боор аан. Ол кирбикти шын кылдыр будуптарга безин карак боттары-ла көдүрлүп кээр боор аан. Чамдык улус болза кирбиктерин шын эвес будуп турарындан карактары муңгак кылдыр база көстүп турар, чок болза куду бадып каан кылдыр база көстүп турар болуп болур аан. Ындыг хайлайттар деп чырык косметика бар аан. Именно ындыг чырык, чырыдар, чүү деп чугаалаар чүвел аан. Ол дээрге хайлайттар дээрге ындыг эң-не ындыг чырык чүве ийин але. Кешти чырыдар бе? Чок, чок, кешти чырыдар эвес. Румяна ышкаш аан, чүгле бир өске. Тывалап, ону ам тывалап ады чок чүве ийин, хайлайттар аан, ынчангаштың. Ону болза эң-не ындыг бедик азы чок болза бир-ле чүвени улгаттырып аарда чаар боор аан. Думчук кырынга бичии-ле, азы чок болза карактарының бо ортук, бо именно иштики азыглары ынаар кире берген улустар болза, ол чүвени бичии бээр үндүрер дээн чижектиг аан. Бистер болза бо мындыг чаактар кезектеривиске чаар шей бис ону аан. Чок болза эриннерни бичии-ле улгаттыр көзүлдүрер дээр болза, эринниң бичии кыры кезектерге дээш, хаваа бичии кижи болза, хавааның бичии кезек кырынга дээштиң аан. Ынчалдыр чаап аар. Кижи болза көөрге ындыг ана көстүп турары ындыг шынап улгады берген кылдыр ынчалдыр көзүлдүрер аан. Чок болза ол-ла черинен болза эметтир узун думчуктуг кижи болза, ону чааптар болза, дамнан узун думчуктуг апаар боор дээн чижектиг ындыг аан. Дуу ындыг шын эвес-ле чаап ап болур аан оларны аан. Чамдык улустарны көөрге, бүт думчуунуң ана дуу бажындан тура дуу төнчүзүнге чедир ынчалдыр чаап алган база боор. Ындыг аан, ону шын эвес кылдыр база ындыг аан кылып турар боор. Чок болза бо-ла чаактарны румяналаар дээн болза, база бир өске кылдыр чаапкан-дыр дээштиң, ындыг уткалыг аан. Чаакты дыка улуг кылдыр кылып алган боор чамдык улустар дээштиң аан. Румяна ажыглаар албан бе, кандыгыл? Чок, румяна ажыглаары мен дыка кончуг албан деп база шыдавас мен. Чамдык улустар болза румянага чогум дыка ынак боор. Чамдыктарда румяна болза ындыг кижиге кандыг дээр ийик аан, банядан үнүп кээн ышкаш аянныг ындыг арын дээн, ийе, арынны дыка аянныг кылдыр кылыптар боор, ындыг дыка ындыг ыпиялар арын ышкаштың, ындыг розовый арынныг ындыг аянныг кылдыр кылыптар боор, ынчалдыр-даа. Ону база чүгле чаактарга эвес, аңгы салыр ындыг местоларлыг боор шей арындан. Ону канчаар канчаан салыптарга шак-ла ындыг апаар арын дээн чижектиг кылдыр аан. Ындыг секреттерлиг боор аан. Ындыг чажыттарлыг боор. Ийе, ындыг чажыттарлыг боор. Кира, ынчаарга бо эртен ам чаа чыл-дыр. Бистиң бо силер ам визажист кижи, ону эскерип көрүп-ле турар болгай силер але. 23 чылда, 2023 чылда кандыг будуттунарының талазы-биле кандыг чүүлдер кончуг хереглелдиг турганыл, модада дээр бе? 2024 чылда чаа чүүлер кирер ирги, ону сүмелеп көрүңер көрүкчүлерге. Чогум ындыг шуут-ла трендиде дээрге кезээде дөмей-ле ындыг, ооң мурнунда болза ындыг шей, нюд макияж дээр аан, ол ындыг макияж, ол макияж чок макияж дээн уткалыг-ла. Кижиниң көөрге будуттунуп алган, ам бир көөрге будуттунмаан-даа ышкаш ындыг, бодунуң иеден төрүттүнген ышкаштың ындыг Ынчалза-даа ону шынап-ла ам чаа чугаалааным ышкаш, шын кылдыр кылып аарындан хамааржыр боор. Дөмей-ле ол макияж аан, ындыг уткалыг аан. Оон соонда бо мындыг смоки деп макияж бар, база бир аңгы хевири аан. Ол дээрге бо силерни ам будуп турганым ышкаш боорда, ындыг чүък чидип чорупкан дээр бе аан. Эң-не караңгы өңден тура мындыг чырып чоруй барган чүве дийин-не, техника аан болуп турар аан. Ындыг растушевка дээр аан, тушёвказын ынчалдыр экидир кылып каан ындыг смоки карактар, караңгы өңнүг дээштиң ындыг аан. Ам бо үеде 24 чылда болза стрелкалар көрүңер даан, стрелкалар база кажан-даа ындыг модадан дүшпес аан, база-даа кандыызы-даа албан турар боор аан. Ам ооң мурнунда болза помадаларда болза именно ындыг кылаң эвес, анаа матовый помадалар туруп турган чей. Чоорту ам бо үеде болза кылаңнааш ындыг помадалар, блеск, ындыг черлер, чүүлдер кирип эгелеп турар боор. Дөмей-ле база-ла шагда-ла уттундуруп каан чүүлдер дийин-не. Катап, ийе, катап кээп турар боор, катап кээп турар боор. Оон харын бо мындыг шаанда болза мындыг стрелкалар турган ирги бе, сагынмас мен аан. Ынчалза-даа ам бо үеде 24 чылда суг болза дыка ындыг чырык болгаштың неон аан, чырып турар ындыг неон оттеноктарлыг ындыг стрелкалар база дыка ындыг бо модада кирип турар боор, ындыг болуп турар. Оон соонда анаа ындыг бо классический, бо анаа ындыг ажыглап турган ындыг смоки эвес, аңгы өңнерлиг аан. Чырык өңнерлиг ындыг смокилер дээн чектиг кылдыр чоруп турар боор шей. Дөмей-ле ынчалдыр өскерлип турар боор аан. Ындыг яркий уруглар бар боор. Ындыг чаңгыс ол өңнү ажыглап шыдавас аан. Ол улустарга болза үргүлчү солуп турар. Ийе, үргүлчү солуп турар боор. Чаңгыс өң-биле эвес, чүгле ийи аңгы өң-биле эвес, ам шуут үш-дөрт аңгы өңнү арта ажыглап болур боор шей ынчалдырдан. База-ла помадалар аразында чамдык улустар ол матовый оттеноктарны, матовый өңнерни солуп шыдавас боор аан кылаң өңнерге. Чүге дээрге бир дугаарында болза матовый өңнүг, матовый помадалар аан дүшпес база боор аан. Эки чүвези, ийе, быжыг боор. Ам анаа блеск чаап аарга, бичии шайлапкан сен, чемненипкен сен, адырлып каар боор аан. Ону катап-катап чаап турбас боор аан. Бодуңнуң карманыңда блескиң бар боор болза, ону чаап болур. Ам визажист кижиден блеск сагып алгаштың, бодуң карманыңда блескиң чок боор болза, ам каяа блесктенип аар? Ынчангаштың ындыг быжыг кылдыр дээштиң, албан матовый кылдыр туттурар боор аан улустар аан. Кижи бүрүзү аңгы боор аан, ынчангаштың шуут-ла ындыг тренд сагып турар улустарны база ынчалдыр мен постоянно, ой, үргүлчү-ле көрбээн мен аан. Черле бодунга эптиг кылдыр туттунуп аар боор чорду улустар. А анаа ынчалдыр черле бар аан тренд. Колдуунда эскерип турарымга, даштыкы чурттардан, бо бистиң эвес аан, ортан тура шагда-ла уже дуу бистиң бо улуг хоорайларда болза, суг болза, уже эрткен чылын чоруп турган хамык чүүлдер бистерге чаа кээп турар боор. Эм каш чыл болган-даа. Ындыг болуп турар. Ындыг боор чорду. Кажан бис ону харын-даа болза бо интернет четкилер бар болгаштың, харын-даа шору чоруп турар бис аан. Эмин эрттир чыдып албайн аан. Четтирдивис. Бистиң бо чаа чылдың бүдүүзүнде силерниң сүмелериңер көрүкчүлерге, херээжен улуска черле дузалыг боор деп идегеп тур мен. Чаа үнүп турар чылда силерниң ажыл-агыйыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Профессионал бедикче үнериңерни күзеп тур мен. Оон аңгыда бистиң республиканың херээжен чонун чараш кылдыр кылып, база-ла бо ажылыңарны күштелдириңерни улаштыр читпезин күзеп тур мен. Четтирдим улуу-биле силерге, шуут мениң чаа чалааныңар дээш, силерниң база чылыг чымчак сөстериңер дээш четтирдим. Силерге база кел чыдар чаа чыл-биле, бүгү бистиң бо чонувуска база изиг байыр чедирип турар кижи-дир мен. Шупту кадык боорун күзээр кижи-дир мен. Кадык боор болза, ам чүнү-даа болза кижи шыдаар-ла болгай деп чугаавыс бар-ла болгай. Четтирдивис. Ынчангаш бо хүн бистиң бо 2023 чылдың сөөлгү эфирин доозуп тур мен. Силер бүгүдеге чүгле экини, чедиишкиннерни күзеп тур мен. Чаа чылда база катап ужурашкыже. Байырлыг.